Cɛ jiök ɛ puɔ̱nydɛ mi jiäk nɛn mëë däk kɔn. Nyoth gɔɔydu min can da̱k mëë kualɛ ba̱ny piny nyi kɛ jɛ mëë ba̱ny a ji̱ piny kɛ jɛ mɔ nyothɛ min can ku da̱k ji̱n puɔ̱nydu nyoth gɔɔydu. Ɛn ɣöö nyɛ lɛpä mëë dan ëë däk ëë jiäk ni jɛn. Ɛn ɛ ram mi gɔaa. Gɔɔydu nyothɛ. Ɛ gɔɔydu mi diɛn ci nyoth ɣɔn dee liɛm ɛ ŋot rɛy tëëkɛ nath mi thil luɔt mäni mi cärɛ kɛ ɛn walɛ ɛ jɛn jiɛc ëë la jiac kɛ ji̱n walɛ ka̱n ɛ ben kä Mɛrkɛ mɛ mäni ɛn tämɛ la jiac kɛ ni ji̱ kɛ tëëd naath. Mäni mëë cä ben ba ben jiɛc ni ji̱. Jiäk ëë kulɛ jiäk ni ŋän kɛ jɛ ëë kulɛ gɔaa kɛ ji̱. Cua ji̱ kulɛ ba̱ny piny ɛ ram mi jiäk kɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ wi̱ni mɛ ken ni ɛ lɔ nyoth ɛ walɛ. Dee liɛm ɛn ti yɛ jakä thil luɔt rɛy nɛni diaal ti thil luɔt ti thil mi dee raan ɛ leny ɛ cäŋ ɛ kɛl. Dee riɛp ɛn jakä thil ɛ luɔt rɛydiɛn. Dee riɛp ɛn jakä thil ɛ luɔt rɛydiɛn ɛ ba bä dhɔl ma ram mi ciɛ dee dhɔl. Ɛn cä ji̱ jiök i̱ gatdun ni thɔw bɛ naŋɛ kɛ ɣöö ɛn cä thil riɛk nyan wi̱i̱r cɛ jiɛɛn. Cɛ wä gatdun ni thɔw bɛ naŋɛ ɛn gaat ku yäŋɛ rial ɛn tɔ̱ɔ̱c ka̱n mär ka̱n i̱ ɛ yio̱o̱k kiɛ lɛ ka mät ji̱n thilɛ rial ram mi cä mär mät in my life. Cä kɛ rɔm cikɛ wä ni kɛ run ni jɛn da̱a̱r rɛw ni run ni jɛn ci kɛn kɛ cop kɛn nyiëŋ. Ka̱n kɛ com ɛ ba rɛy tëëkädu. Ka̱n kɛ com ɛ ba rɛy tëëkädu dhɔr ciɛ ma̱a̱ri. Cä gaat ku jakä wee cop kɛ run thilɛ raan ka cop tin bi raan rɔɔdɛ lät kä duɔɔr kɛ kɛ. Ɣän ciɛ näk ɛŋu näk ɛŋä mɔ? Ɛŋu rɛy di lɔcdä mɔ? Ɛ ɣöö ɣän la gaat ɛ yɔc ɛ gua̱a̱c jiääk ba kulɛ naŋ thi̱n, ba ŋä kulɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö guɛcä ti lätdi. And then bɛ lɔcdu kulɛ wä wa̱a̱ŋä nyɔk bi riɛk gɛn dääk gaat i̱ jiäk bɛ kulɛ wä ben kä ɣä. Ɛn ciɛn kɔɔr bä päl kɛ ɣöö ji̱n mi ci bial a biɛtdä. Mi ci rɔɔdu jiany nhial ji̱n walku ci mi kɔk kɛ ŋa̱ jɛ walku kɔk kɛ kɛ ɣä. But walku ci kɛn bi lät. Gaat ɛ tɔ̱ thil mi go̱o̱rä rɛydiɛn. But bikɛ tëk. Ciaŋä jakä thil a luɔt ɛlɔ̱ŋ yɛn diaal include your gaatku. Include your kid. Ma thil a luɔt dɔ̱ŋ walɛ walɛ in duŋdu yɛn a gaatku. Ci gaatkɛ ti gɔw ci kɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ku lɔ ba̱ny ti lɔ a lɔ tɔ̱ kɔarikiɛn. Gaatkɛ tin thuɔ̱k ti la ba̱ny a duel bä lät rɛy lätni kä ti la ciaŋä ni wecdä kɛ duelä. Dee liɛm. Mëë yɛ mac ni wi̱c cieŋ ni wä tɔ̱ raar ka̱n kɔk a duel mi dɔ̱ŋ duel ëë kɔakä kɛ yio̱k kä mëë ji̱n i̱ ci ciötdä dee la̱th thi̱n i̱ ɣän wetneth. Dee liɛm tëëkɛ ram mi lɛ ciek daa cɔl i̱ wetneth ciek la ya kuäär ni biɛ ben cɔl i̱ wetneth yɛn män diaal ila ben a ruac a ŋɔɔth ŋɔɔth kä Facebook lueek rɔɔdun. Ram mi kään dak a jiäk a raan thokdɛ ciɛ dak. Ram mi kään dak a jiäk a raan thokdɛ keep quiet. Ram kään dak a jiäk mi kään mi bɛc bɛ jiäk rɛy tëëkädɛ. Raan ci ben ruac a tɔtɔr a tɔtɔr a tɔtɔr a tɔtɔr a tɔtɔr kɛ pa̱ny nɛni ti kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋ na rɛy tëëkädiɛn thil ram mi ti̱ŋ mi gɔaa cɛ ŋuɔ̱ŋni mëë dak kɔn ɛ dee liɛm tëkdä mi thuɔ̱k. Ɛn ci ɛn gua̱n jua̱nh. Ci daa lo̱k inɔ ɛn cɛ ciötdä wany. I̱ cɛ get up i̱ wa nyin kä la̱t bi luŋ ni kɔɔrä bi luŋ ni kɔɔrä. Ŋu lot ɛmɔ? Gaat mi ya kamɛ kä lo̱k a ji̱n ken yɛ lar ɛn ɛ thilɛ gaat i̱ go̱o̱r i̱ go̱o̱r ni ɣɔɔk kɛ ɣɔɔk ya kä pey. Ɛŋu jäl kɛ ɛmɔ kɛ ji̱? Luk ëë lat ɛ Gambɛl ɛ tuun muɔ̱ɔ̱n ciɛ lar ji̱n ɛn ëë ji̱n lar jiök ciɛ muɔ̱ɔ̱n i̱ cuarɛ lar i̱ go̱o̱r nɔŋ nɛ gaat i̱ lar ɛn ɛ jɛ lo̱k ɣɔ̱k kɛ ɣöö ji̱n bi gaat bi kɛ rok. Ji̱n di dap kɛ dap ɛn pɛlɛk ni i̱ gaat i̱ kɛ rok. Ca i̱ mat gaat wä kɛ ɣɔ̱k kɛ kɛl ya ka̱m i̱ ŋu go̱o̱r kɔɔr ma dee liɛm. Dee liɛm kän raan ram mi lɛ raan ɛ näk ɛ bi raan cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ ken yɛ mɛ nɛn a lat ɛ ji̱ gɔaa ɛn ɛmɛ dee näk ɛ bä cuɔ̱ŋ wi̱i̱du. Lɔcdɛ kɛ ji̱ ken yɛ nɛn. Lɔcdɛ kɛ ji̱ ken mɛ dee nɛn ni jɛ nɛn a lat ɛ ji̱ gɔaa. Lɔcdɛ ni mɛ ciɛ nor ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ nor ɛlɔ̱ŋ. Gaat mi cien kulɛ lät ɛŋa dee kɛ rom mi muɔ̱ɔ̱n ji̱n wut mi thil luɔt mi jiöŋ mi ca dap kɛ gua̱m wa kuany ni ɛ thaar jiath thi̱n. Ciɛ kɛ wä rɔɔdɛ nyɔk ben kä Facebook ɔni i̱ tiɛk kɛ ɣöö nɛnɛ ba na ben kuɔk ti ŋuɔ̱m ŋuɔ̱m. Ji̱n ciɛ kɛ mɔ ŋäcni ɛ jɛn dee dee walɛ kɔn ji̱. Ram mi ruac cɔwdɛ a ruac cɔw mi ciɛ la̱t a jiäk a ruac ram mi ruac ciekdɛ mi ciɛ la̱t a jiäk a ruac. Ca na bi kum. Ca na bi kum. Te ram jäl kɛ duŋa. Ca na bi kum. Mi ruac cɔw mi ci la̱t a jiäk ruacɛ mi ruac ciek mi ci la̱t a jiäk ruacɛ. Kɔn ɛ diaal la̱t kɛ na jiäk. Ci na rɔ ben a thiɛw kä live video ni ben a ben ruac cɛ jɛ kɛ pa̱ny nath kɛ nyieth kɛ kac. Kɛn kui̱ny ŋuani. Ram mi tekɛ duundɛ mi nak jɛ raan, mi nak jɛ raan. Bi raan ɛ lat te ram mi kuɔ̱mkɛ. Thilɛ ram mi ba kum kɛ ɣöö thil ram ci wä duel ŋa. Lɛ ram mi nyin ɛ länädɛ. Mi tëëkɛ magazine ni ku ti ci la̱t ti ci tɔ̱w tɔ̱w ni nyin ku gua̱a̱r mi tɔ̱w kɛ thi̱n thil mi naŋ ni ti kɔ̱kiɛn thi̱n. Ram mi tëëkɛ ko̱r mi tëë raar tëërɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi ca cɔɔl. Ina rɔ bi ben ɛ kum kä Facebook. Facebook di ram ɛ kɛ Facebook di ram ɛ kɛ Facebook di kɛ nyieth. Wecɛ mɛ pay to pay ciɛk ŋa̱t la̱ny kɛ kɛ wä bi raan ciɛk dɛ wä no̱o̱ŋ. Biɛ lat ɛmɛ go̱o̱r lɔcdu nyɔmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n biɛ lat na rɔ̱diɛn bä biɛ guec ni guec muɔ̱ɔ̱n ni mɛt ɛn a dee guec. La ruat rɔm mi kä ruat guɛy ɛ ci go̱o̱r ɔ ɣöö bi nyin ku lat kɛ jɛ ci guec kɛɛl i̱ wa lo̱ŋ i̱ min lat ɛnɛ mɛ kɛ jɛ canɛ bä lat kɛɛl i̱ ŋɛ kɛ ŋɛ kɛ kɛ ŋu kɛ ŋu. Aŋa lɛ nɔr wa lo̱ŋ ɔ ciɛ lɛ ni kɛ go̱o̱k ɛ nyin duëlu ca lɛ ni ŋuani kɛ ɣöö lɛ di duundu la duŋ tëëk ɛ duk ɛ gaat ku ya ben jek ɛ la duŋ liak kä ben ar ben lo̱ŋ ɛ jek kä Facebook. Kɛ nyieth kɛn kui̱ny ŋuani. Ram mɛ bi ruacɛ cɛc cɛc ɛ nyɔk ɔ bi ruacɛ cɛc cɛc ɛ nyɔk ɔ kɛ mi kakɛ tëëk ɛ nyin family ni kɛ nyin ŋuni kiɛn. Cɛn rɛ bä nhɔk ram mɔ bɛ nɛy lot. An a bä ŋɔŋ cɛc cɛc kuɔth thil ram mi a cɔr inyin ɛn kɛ. Decision du ciɛ make that your decision. Di na kuɔk decision du ji̱ ram mɔni. Bi na kuɔk decision du for what reason? Ŋäc ram mi tiɛk jɛ, ŋäc ram mi tiɛk jɛ. Ɛŋa tiɛk kɛ jɔk ŋak, ɛŋa tiɛk kɛ jɔk ŋak. Tiɛk kɔk ɛ 30,000 car that your choice. Ti kä payment for your lying die. Ciɛ kɔk ɛ duel the same thing. Kä ŋuni ba na ben kɔk kä tɔk kä Facebook. Yes. Luther ca bi luɔth. But ji̱ respect in person ba ji̱ luɔth. Ɛŋu kual ben kuɔk nath ben a ben nyuur kɛ jɛ go̱o̱r yio̱c kä Facebook ben a rɔ ben ruac kɛ jɛ. Män ti cɛrikɛ män ti kɔ̱kiɛn. Ɛŋa lany kɛ ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi jälɛ kɛ tit ku da̱r rɔ. Ɛŋa dee lar ɣɔni dee ra lany kɛ decision ni kiɛ dee ra lany kɛ mi latdä. Ɛŋa lany kɛ many. Mɛ ka rɔm man kɛn gua̱n ɔ ɛŋa lany kɛ many. But mi tiɛ ti nyɔ̱ɔ̱r rɔɔdiɛn. Ti gakɛ ram mi gakɛ kɛ ca na bi ben kum decision min ci mɛk yɛ duel jiök yɛ mɛk yɛ duel yak. Ɛmɛ go̱o̱ri ji̱n ɛmɔ mi dee ben kuɔŋ na. Ɛn dee jiök ni ji̱ dee liɛm duel ɛn ɛmɛ go̱o̱ri ɣöö ba gak. Gatdu ni thɔw la wak ni jɛn ɛ bo̱o̱ cɛrɛ kɛ lɛt. Jɛn mi wa gak ɛn duel bɛ wä thaar bɛ loc kä jiɛk. Bɛ naŋ ɛ biɛ bɛ naŋ ni piny. Bɛ naŋ ɛn cuɛ nɛ kɔɔrɛ ɛn thɔw cuɛ nɛ kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ mɛ lia̱a̱ thɔ̱a̱ mɛ jiäk ɛmɛ. Ɛ duŋ thɔ̱a̱. Lia̱a̱ gat ni yɔ̱c ɛ gua̱th ti jiäk ti bi kɛ ɣöö rom kɛ rik thi̱n ji̱n. Gua̱th ti jiäk ti la ri ini ciö na thi̱n. Ɛ thi̱n gat wut ɛmɛ naan cien ciöt gua̱n bä lar, cien ciöt man bä lar. Ɛŋu gak kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ ji̱n cu na moc kɛ rik. Raan mi ci pëël cua moc ɛn na ŋɛ rik raan la go̱r bä rɔɔdɛ rial kä ŋu ŋɛɛny kɛ ci kɛ jɛ gat ɛ tɔɔdɛ raan nɛy kɔn thilɛ mi nyiɛɛrɛ kä kɛ thilɛ mi lo̱o̱k kä kɛ. Lo̱kä ni tin cia lat ila yɛn kɛ. Thilɛ mi naŋ gaatkiɛn thi̱n, thilɛ mi naŋ ciekdɛ thi̱n. Naŋ kä ciekdɛ in ben today. Cäŋ ciek ruac jɛ naŋ kä ciekdɛ. Kä naŋ kä gaatkɛ. Gɔw kɛn mi̱th kɛn. Cu ŋɛny ɛ gat wut ɛn ɛmɔ cuɛ moc ɛ riɛk. Cien ciötdɛ bä lar. Cu ŋɛny ɛ jɛ cuɛ moc ɛ riɛk. Thil mi ci kɛn ɛ lëëli mi ɣöö ka̱n i̱ tiɛm ti kɛn ɛ kɛn kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ci kɛn nyin kua̱r nhɔk ti la lätdi. Mi jɛn bi bä ŋaak ɛ jɛ kɛ jɛ mɔni. Mi ɣöö thilɛ yio̱w di ɛ mat kɔɔt ti kɛn ɛ duc jɛn gak ɛ ji̱ kɛ gat ɛmɔ gak ɛ ji̱ kɛ kä mɔni. Cukɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Canɛ aŋɔŋ nɛnɛ ca ŋuak bi ben a lat ɛ Facebook bi na kɔn ram yɔr kä kɔn wä cä nyin kɛ lat nɛ wä kä kɔn kɔn jɛ. I̱ bɛ dɛn kä dɛn kä puɔ̱nydä bä kɛ lat ni ɛ gat mi duŋ tin mi ŋäc ni wä ni cien li̱w ba ŋä li̱w kɛ poison. Ŋa̱c ciɛ ma lar ɔ. Kä känɛ mɔ nɛ juɛc mɔ ni mɔ ca mɔ pia poison. Tëë la lat a gaat kä yɛn ɛ bia ca käm yɛ cuarɛ lät puɔ̱nydun. Dee liɛm evidence ni kä ka̱a̱ŋ kä puɔ̱n ci yär kɛ ba̱nyä. Wä thi̱n ɛ kɔn mi latdä kɛ nyinku. Ɛ ŋa kui̱c ɛmɔ ma America mɛ ma kui̱c ŋa kui̱c ɛmɔ la na mɔ yɛ wal kiɛ tueth kɛ na. Ba na ben ɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ba ŋä nɛ ba wee ba na na kɔn mi a na naŋ. Ram yɔr ɛ kɔn ɣöö yɛ nyin ɛ lat a wuɔk ɛ kɔn. Yɛn a ben ɛ duec dual ba ŋa kui̱c ŋuɔ̱t America mɔ. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ? Ɛŋa kui̱c ɛmɔ latdɛ kɛ thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn mɛr kɛmɛni. Yiey energy du. Ku kɛ woc kɛ jiäkä kɛ wäär. Ciɛ bi mɛr mam ni̱n kɛ kɛ. Yiey energy du te la jiäkä kɛ kɛ wäär. Ciɛ bi mɛr mam ni̱n kɛ kɛ. Ciɛ bi mɛr mam ni̱n kɛ kɛ. Puɔ̱nydɛ ciɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Wun mɛ cä nyier kɛ ciɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn duŋdu lo̱k ɛ wun mɛr kɛmɛ because of you. Ɛ duŋdu jɛ lo̱k ɛ wun wecɛ mɛ because of you. Gua̱n ciɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Raan ci dee ciɛk ni wal ni wal. Gua̱n Kuɔth kɛnɛ gua̱n wal kɛ gööl yɛn Nuääri ci yɛn ɛ ŋa̱c ku yɛn ŋuak. Gua̱n Kuɔth kɛnɛ gua̱n wal kɛ gööl. Gua̱n Kuɔth thil mi la lätdɛ kä naath la te ni puɔ̱nydɛ kɛ Kuoth. Gua̱n wal ɛ jɛn ram mi däk wec ni wec ni ri cieŋ. Ɛ jɛn gua̱n näk naath ɛ jɛn ram mi la naath ɛ näk. Ɛ ram mi tekɛ wal jɛn ram mi la naath ɛ näk. Gua̱n Kuɔth thil mi la lätdɛ kä naath cɛ naath näk kɛ yɛ ŋuan lɛl thil mi la lätdɛ. Gua̱n wal ɛ jɛ la riɛk naath ɔ ni raan di̱i̱t tɛ kɔn ran puɔr wal ŋu mɛ go̱o̱ri nyɔk ŋu go̱o̱ri kä mɔ. Ci ɣän ciɛ liŋ ba mɛ tɛt mun kɛ ciötdu. Ca mɛ tɛt mun kɛ ciötdu. Ti diaal mi ji̱ kä pen mɔ, you waste my time for a long time. Jɛn bi luɔ̱ny jɔk ɛ luɔ̱ny jɔk ni ɛ 2020. Thilɛ mi la̱t rɛy tëkä dɛ in life. Because of what? Because dhɛl diɛ mi ci duɔ̱ny ja kɔɔrä. Duɔ̱ny mi ya duɔ̱ny ma tetkɛ ma ciökä. Ni yɛn wuni tin kɔɔrä tin ŋuɔlɛ dee liɛm a lät kä duɔ̱ɔ̱r dee liɛm mi rɔɔl mi riɔ̱ɔ̱r gɔl mi riɔ̱ɔ̱r gɔl mi nɛŋ ni gat yɛn Nuääri ti la giɛk ti lɛ gueyni a support. Wut dee la lueek kɛ mëëdan ba jiök ji̱n puɔ̱nydu ŋu ŋa̱r kɛ ji̱ kɛ cieŋ. Ci na ben ɣɔak ni rɔɔd thi̱n ni nɛn na ɣɔak ni rɔɔd yɛn thi̱n. Guic yɛn ɛ dee yɛ ku luɔth ala ŋuni kä wut dee lɛ duɔ̱ɔ̱r a lar mëëdan dee wec ca pak ca ci thil wut mi lɛl thuɔk lɛ lat wi̱c mɛ. Ya. Facebook ci na rɔ̱diɛn bi kum thi̱n. Ram mi ca puɔ̱ny ɛ cop bä mi ca nyin ɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ciek. Mi jɛn bi ɛ lac video kɛ ciöt a lätdɛ. Ko̱ri dhɛn ɛ ŋa̱r kɛ nyin ɛ ŋa̱r kɛ jɛ mɔ ciek a latdɛ. Thilɛ ram mi kuɔkä. Mi ji̱n cieŋ mi a puɔ̱ny cop bä wut lat duŋdu. Ca na bi kok kɛ wi̱c muɔ̱n yak na rɔ̱diɛn ɛ dup ti kɔl yak cie wut kä yak wut ciek. Ni wun mi lo̱ŋ ni ɣöö thac nɛy pɛy puɔt duëël mi kɔakä kɛ ɣän ŋäc yio̱o̱kä kɛ yɛn ka̱m dee yuɔ̱ɔ̱r lo̱ŋ ni yɛ thanyä jɛ yuɔ̱ɔ̱r ben cɔl ɣä wundɛ. La̱rä jɛ yɛn wuni tin jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä yɛn mäni la bä kä Facebook bia ben cuɛl kä Facebook ram ɛ ca män cɔl i̱ ji̱n wundɛ cieŋ dhɔɔru mɔ ɛ cɔwdu. Ɛŋa la̱rä jɛ ti la ben ɛ bɔk kä Facebook bia ben nyuur ɛ thɔɔc yɔc ba̱a̱ŋ kueeni for no reason. Ɛŋa ca mär cɔl cieen ɛmɔ la wi̱n nɛth ni ɛmɛn däk yɛn ŋot yɛn ɛ yɛn ba̱a̱ŋ ni yɛn nyieth ni däk yɛ. Thilɛ ciaŋ mi jiɛk mi ca cieŋ raan ɛ jɛn ŋot yɛn ɛ yɛn ɛ da̱a̱y da̱a̱y kɛ jɛ mɔ däk raan kɛ puɔ̱nydɛ nyieth kä ruaadɛ kɛn kui̱ny ŋuani. Ɛ jɛn däk raan thimɛ ya lëë raan ɛ cɔwdɛ. Män ni jiɛ raan kɛ mi bɛc bɛc ɛ temɛ cäŋ cɛ ji̱th ɛ lic. Ciɛ na bi ruac. Mi raan däk ɛ thil luaac kɛn kui̱ny ŋuani kɛ mɛ yɛ go̱o̱r ɛ wëë go̱o̱r. Ciɛ jɛn ɛ däk ram mi dɔ̱diɛn. Cia na bi bɛ ruac thi̱n ɛ Facebook ɛmɛ. Ram ɛ go̱o̱r mɛ go̱o̱r mɛ nhɔk ni jiök wer kä jiök mi jiök liŋ yɛ rɔɔdun yɛn jɛ. I̱ ɛ nyaaw cia rɔɔdun liŋ ɛ yɛn jɛ wer kä nyaaw. Mi jɛn bi ruacdu jakä gɔaa yɛn jɛ nyaaw kä bɛ lɔcdu jakä tɛth a raan wäkä jɛ cia na bi ben ko̱rɛk. Thilɛ ram mi kui̱ life tueekädɛ ɛn ram ŋäcɛ life tueekädɛ ŋa kui̱ life tueekädɛ mɔ. Mi dee na ku ben nyuur wecɛ ba na ba ruac ala ŋa̱t ni. Ɛŋa ya kuany wi̱i̱ kuäärä mɔ mi ba mi ben na ba ruac kɛ control ɛŋa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min bi lɔcdu jakä tɛth ɛ ji̱n. Yɛn bat yɛn tin jäl baaŋ a cuɔr cuɔr in ca luɔ̱ny ni jɛ piny rɛy juaacni. Yɛ cia tin jiäk tin jiäk naath tin ci raan jiäk a yɛn a jiɛn wut bä min ci yiëë kɛ cuɔp bä kamdiɛn kɛnɛ ciek bä cia ŋäc. A yɛn cuuth kɛ cuuth kɛ cuuth kɛ yɛn cuɔth cuɔth diaal ti yɛn min näk nɛy ti kɔ̱kiɛn ti yɛn a ŋäc. Ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni kɛ lɛ lɔcdiɛn a cuc tɔ. Thilɛ ram mi cuth cuth mi lɛ lɔcda a cuth. Ɛ jɛl ɛ yɛn ɛ bɛ rɛ lat ɛ thaap thaap ɔ kä Facebook ciɛ ku yɛn kɛ tekɛ kɛ mi te thi̱n. Why raan mi gɔaa ŋu jiɛ raan kä raan ɔ. Nɔ cä lo̱k ɛn cä lar ɛ wal ci raan bi ben ŋä ben lat. Nyin kä diaal in ci jiäk thilɛ cieŋ mi bikɛ no̱o̱ŋä kä thilɛ wut mi bikɛ no̱o̱ŋä rɛy tëëkädä kä thilɛ cieŋ mi lenyä bä kä thilɛ wut mi lenyä kɛ lat. That the reason why ciɛ ram mi biɛ leny mi bä leny kɛ many ciɛ nɛ go̱o̱r ca na bi kuɔk ni ti tha̱a̱ŋ diɛ lany kɛ kɛ many ni män. Ciɛ nɛ go̱o̱r but many du mi wëë kɛɛl kɛ many mɔ a wä kɛ jɛ ɛn mi wa jiök nɔk kiɛ muul kä liŋ nɛ rɔɔda bɛ bɛl kä deth. Bä wä kɛ jɛ. Te ram mi tekɛ under control mi na rɔɔdiɛn ci ben ruac ŋäcni ji̱ ruac bi lat cɛ cɛ jɔ ji̱ ram mɔ nuŋ rɔɔdu riɛk. Ya ji̱ dee liɛm dee jiökni ji̱ ɣöö gatdu ni thɔk bɛ naŋä. Kɛ cä liŋ cä ŋi̱i̱c jɛn i̱ go̱o̱ri jɛ. Bɛ naŋä duɔl ɛ ba gak kɛ ɣöö mɛ pen gak duɔl ɛmɔ kä di muɔ̱ɔ̱c. Mun liɛm dee jɛ dee la wa gɛr ɛ gua̱a̱c ci wä thi̱n ɛ dee ɣän ɛ ben ɛ bi̱i̱ dhet. Dee ɣän ɛ ben ɛ bi̱i̱ dhet dee ɣän ɛ ben ɛ guil. A du ruɛth mi thilɛ jiɛ wi̱cɛ mɛ thilɛ gua̱a̱r diri thilɛ gua̱a̱r dee raan te thi̱n kɛ ɣöö thɔk mi thilɛ a du ruɛth wi̱cɛ gua̱a̱r mɛ ni. Kɛ ji̱ kin mi tɛr kä Aduruɛth in life. Jiäkä ji̱ nɛ thil i̱ Aduruɛth cua ji̱ ben muɔc Aduruɛth cua ben jiɛn kä ji̱. Duɔ̱ɔ̱ŋ ŋot cur lɔ duɔth baŋ thil i̱ Aduruɛth jiäkä ji̱ thil i̱ Aduruɛth ni mëë ba. Thil i̱ Aduruɛth ni mëë ba. Then cua ji̱ ben muɔc kɛ Aduruɛth mɛ ci nyɔk ɛ ba̱ny pɛc ɛ ci lɔ ŋot thil i̱ Aduruɛth. Thɔ̱ bɛ naŋ ɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ dhɔr mɛ bɛ te thi̱n mi tekɛ Aduruɛth. Ba Aduruɛth mɔ ba ka̱n ba gɔ̱a̱r piny ni kä kumɛ ni ɛ wi̱c ɛmɛ. Mi ɛ gua̱a̱p bɛ wä thi̱n gua̱a̱p mɛ dɔ̱diɛn ba. Ya. Kɛ ji̱ kumɛ lɛ kɛn a bä la bɛn a dɔaŋ ɛn a duel la bɛn a mam ɛn a piny ɛn tɛkɛ ni a pan mi a ba bɛn mam ni a piny a guamɛ. Ɛn ciɛ bi nyuɔr. Ɛn ciɛ bi nyuɔr ɛn ciɛ jiök tëkdä ciɛ tëkdu ɛn päl tëkdä. Kuoth Nhial cɛ ji̱ bi mɛr kamä ji̱n jiök mi thil luɔt cɛ ji̱ bi mɛr kamä cɛ ji̱ bi mɛr kam cɛ ji̱ bi mɛr kamä. Cɛ bi mɛr kami at all. It's not gonna happen. Ciɛ ɣä riɛmdu gaat kumɛ luäŋ kɛ mɔ ɣöö riɛmdu ɛn ciɛ ɣä riɛmdu kuɛn kɔn. Kuɛn ca dak bä already. Can dak thilɛ mi ŋot kɛ ji̱ kɔɔrä can dak ni kɛ Kuoth Nhial. Ɛn ciɛn dee jal kɛ kuëë ran jɛ dee tuɔɔk rɛy tëëk kɛ dee kɛ ɣän jaŋä dap dhɔr mi tekɛ ŋuɔ̱t kä tekɛ ruac. Ciɛn dee jal jɛ kuën ni jal kɛ kuën ram mi jäl jɔɔdɛ cɛ dee lät cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk. Ciɛn dee jal kɛ jɛ ciɛ ɣän kuan ɣɔk ciek mi dee ŋuak wä mat jɔɔdɛ mat dee duŋ ŋak kɛ duŋ ŋak jɔɔdɛ ciɛn dee lat. Ya ciɛn dee lat. Ciɛ ɣän guth nak kä jɛ bi ɣän ɛ piri kɛ ɣöö ɣän ŋa̱cä jɛ ɣöö tin ŋa̱cä tin ŋa̱cä tin la̱tdä la ɣän tin ŋäc Kuoth kɛ kamä dak kɔnɛ jɛ. Ŋäc Kuoth kɛ. Dak mi dee duer jäkä jɛ. Ya dak mi dee duer jäkä jɛ. Ɣän ŋa̱cä rɔɔdä. Bat ɣän lueek ni ji̱ kɔɔr ruɔ̱ŋ lɔcdä cuɛ rɛt. Tɔw jɛ nɔ. Lɔcdä ciɛ dee bɛ rɛt, ciɛ dee bɛ rɛt kɛ yiey tapä. Wërkɛ. Ya wal Jubɛ kä ku loc jɔk kä yiëk kä bar kä mɛr kɛmɛ lɛn ni lɛn näk ni mɛr kɛmɛ ni ku rɔɔd woc kɔɔrä kɛ kɛ. Ku wä cɛ thuɔ̱k thilɛ mi go̱o̱r kɔɔrä. Ya mi dɔ̱diɛn ɛn cɛ thuɔ̱k kä ji̱ dee liɛm ɛn jiök ni ji̱ lueek rɔɔd wal ku cuɛ näk kɛ kɛ. Tɔw thilɛ mi lätdɛ kɛ kɛ ɛn gat mi ci dap thilɛ mi lätdɛ kɛ ruac nam ɛ ta̱a̱. A jɛn tiek ëë latdɛ rɔɔdɛ kä ni mëëdä kɔn kɛɛl kɔn diaal ɛ ti̱i̱ thi̱n kä tekɛ thi̱n mäni walɛ latdɛ ni rɔɔdɛ kä ruaadä. Cia kuakä diaal yakä nyuɔn ji̱n puɔ̱nydu ji̱n dee liɛm yi kuakä nyuɔn kɛ ɣöö ji̱n ŋäc yi walɛ ni mëë la thieŋ kɛ yio̱w. Ŋäci jɛ jɛ la riɛkdu mɔ mɛ ta̱a̱ ŋa̱cɛ jɛ thil mi dee mär go̱o̱r kɔɔr mɔ. A yäŋ ɛ riöp ciet ɛ dee wä tueny kä ji̱ wacɛ tueny wacɛ lät kä mi ji̱. Thil mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö tëk kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ yäŋ tëk. Thilɛ yio̱wdu wa lim kä ji̱ di̱t i̱ wä ŋun. Thilɛ ŋu mi ŋu lɛl thilɛ lia̱a̱du bä thilɛ benefit kä ɣä thilɛ tëkdu benefit kä ɣä. Kɛ ɣöö kulɛ li̱w kuɛ la gaat in tiɛn kualɛ lɔ cam kä ji̱ tɔ̱ni kä ci kä naŋ ɛn gaat in dee lɔ cam kä ji̱ kuac lɛ naŋ ŋu. And then tëk bä thilɛ benefit mi wa go̱o̱r kä ji̱ mi dee wä thiec ji̱ la ram mi tëk mi ci kɔn dap kɛn raan i̱ muɔcä kɛn ɛmɛnɛ thilɛ jɛ. Thilɛ mi dee wä jiäk kä ji̱. Ɛŋu kualɛ ŋɔ̱ŋ kä wä di̱t tëk. Bal yiey kä kɛ ji̱ ci kɛn a ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ni kɛ ɣöö ji̱n ti kɔɔrä thap thap jɛn kä ruaadɛ nɛ mɔ kɛ ɣöö cu ji̱ puɔ̱nydä la ɣöö nɛnɛ ciɛn a go̱r. Ji̱n lueek rɔɔdu kɔɔrä, lueek rɔɔdu kɔɔrä pa̱ny lueek. Ya dhɔra ŋi̱i̱c yɛ. Ya thil ram mi kui̱ci ŋi̱ci kɛ ŋa̱a̱n ma diaal ŋi̱ci kɛ. Thil ram kui̱ci dhɔr wɛl thɔt jap thil lɛr thil ci kui̱c ŋi̱i̱c jɛ. But kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ci kulɛ näk kɛ wal kɛ ɣöö ci kɛ dɔ̱r kɛ wal. Ɛ jɛn kun ɛmɔ lɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. I̱ mëë lat i̱ jɛn i̱ riɛk dee nyɛ lɛpä kɛ ɣöö nyɛ lɛpä ben ëë bɛ tin wan ben kam nhial. Yes. Dee liɛŋ. Kuakɔ bikɛ thuɔ̱k. Bikɛ thuɔ̱k la ta̱a̱ mɔ bä. Göök diaal cikɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɛ di̱t ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ göök mi ci ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ ɣöö i̱ mɛn tëëkɛ wal i̱ tëëkɛ göök bat puɔ̱nydu ciɛ moc kɛ mi ciɛ bi jɛ göök yäŋ lam kɛ ji̱ bä mi kään ben i̱ lia̱a̱du ni cieŋ kuäärä Kuɔth ci bi li̱w kɛ ɣöö cɛ mal ɛ li̱w ɛ bä wan wal. Ya la rɔɔda moc mi tëëkɛ jɛ ɣän thilɛ mi nakä jɛ. Thilɛ mi nakä ji̱ kɛ ɣöö thilɛ mi göörä kä ji̱. Thilɛ wal ti göörä kä ji̱ kä thilɛ ŋu mi göörä kä ji̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ban mi dɔ̱diɛn rɔ puɔn rɔɔdu kä human services göör kä ji̱ thi̱n. I̱ yɔ bia wen ɛn ɛŋu cɛ wä lat kä live video da̱k mɛ rɛ raar wiɛl talk about it because bɛ ŋa̱c ɣöö ba jäk. Ji̱n go̱o̱r kɛ ji̱ kä human services. You guay ɣöö di rɔɔdu di ri ciöt di ri kɛ cɔl di human service ay wa di ri kɛ cɔl di rɔɔdu report. Di yɛ lar ji̱ nɛ gua ti thi̱n kɛ ɣöö ŋäc yɛ thuk thi̱n di ay wa jɛn ay wa kɛl. Ciɛ ya biɛ ŋäc ɣöö thuk thi̱n di ay wa ci go̱o̱r bi buɔ̱m thi̱n. Either ɛ competitive thi̱n a kiɛ wene ba ji̱ save it pay for. So di rɔɔdu report di ri kɛ cɔl. Either di puɔn ŋun di puɔn ben kam kɛ di rɔɔdu report thi̱n right away. Di rɔɔdu report go̱o̱r kɛ ji̱. Ya a jɛn ay wa kɛl ɔ ti thi̱n ɔni ba ji̱ jek kɛ thil cɔl security du. But bä wä jɛ ti thi̱n ba lar ba ji̱ jek ti kɛ ay wa. Ti kɛ Sioux City. I don't care about address of Sioux City. Mi ci puɔn, mi ci wä ŋun kä ci rɔ wä lɛl, I just care about where you at, then ba lar ji̱n kä Soo City ba yi wä jek thi̱n kä Soo City. Ya. Ciɛ lar ni ji̱n nyɛ lɛ bä mi dee diɛ dee kɔn biɛ nɛn ni kɛ nyin ku da̱ŋ rɛw. Yes. Ca nɛn kɛ nyin kä da̱ŋ rɛw. But biɛ nyɔk nɛn kɛ nyin ku da̱ŋ rɛw kɛ Kuoth Nhial ci ma ɣän. Kɛ ɣöö bi gua̱a̱du mëë ci jiök ɛ ɣöö ba nɛn kɛ nyin kä da̱ŋ rɛw cɛ thuɔ̱k. Bɛ thuɔ̱k, bɛ thuɔ̱k, bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ Kuɔth ɣöö bɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kui̱c ɛn ci to̱l jɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. But gua̱a̱th Kuɔth mi wëë ɣä ben cɛ bia ɣöö ca nɛn kɛ nyin kä da̱ŋ rɛw. Ciɛ lat pa̱ny ɣöö mi wa mi ɣä diɛ dee kɔn biɛ nɛn kɛ nyin ku da̱ŋ rɛw. Ya, ala ɣöö cä thuɔ̱k thi̱n a gua̱a̱mɔ, cä thuɔ̱k thi̱n, thilɛ mi bä loc thi̱n kɛ jɛ nyɔk. Ɛn lueekɛ ni ji̱ kɔɔr ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ku näkdä kuɛ päl, ku mocdä kɛ riɛk kuɛ päl. Ya, ku moc ŋäc jiɛ kɛ ɣöö ti lätdi ŋäc jiɛ ɣöö ci child support cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö mëëdan ɛ pɛ child support. Thilɛ kɛ jua̱th diaal ti puɔ̱nydɛ cikɛ lät kä ɣän ni. But ci rik la̱t. Ci därɛ jek, but cikɛ jiɛn kä. You know, ba yi wä duɔ̱c kɛ kɛ ɣöö lät kä ji̱n. During ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö cɛ thil child support mi lɛl lɛ pey. Yɛn gua̱a̱ ci riɛk. Ya, riɛk mi lä raan kä ji̱ kɛ tet kɛ ɣöö dualɛ kɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäcɛ jɛ ji̱n i̱ ji̱n ŋa. Ciɛ problem ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n ŋäc lät yɛ kä riɛk kɛ ɣöö ŋäc yɛ ɣän ŋa. That's it. Thilɛ mi dɔ̱diɛn gɔlä. Ɛn thilɛ mi ɣɔaarä kä kɛn diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö nya lɔt ɛ a to̱l ɛ wut thilɛ mi ɣɔaarä kä ɣöö nɛnɛ ba wee i̱ ca wun ilɛl inɛ no̱o̱. Wun mi bä ciekdɛ bä ruac kä Facebook mi ti kɛ a lɛl kä ɣöö bi dun ben kueth ciek ɛ ci yarɔ kɛ ci lɛl di kuäthidun. Wut ɛ ci ŋa̱r ŋa̱r bä kɛ ciek ɛ ca ŋa̱r ŋa̱r wut ɛ kɛ ɣöö bi ca lɔcdɛ to̱l ɛ jɛn ŋa̱r kɛ dun mi guth.